Bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang, mơnit anai kơmơi mơguah anai, kơmơi hmâo mă sa video ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ƀing kơpul Yuan met wa, kơ tơlơi ñu ur krao, kơ tơlơi mplưh kơ đảng Cộng sản. Anŭn hơdră anai ta ƀuh hiư̆m pă. Anŭn anai lu mơnuih, mơ̆ng đưm đă hlâo dih, lĕ Mi Prăng blah tơ ñu, Yuan anai ñu tlưh, đảng Cộng sản anai ñu tlưh. Samơ̆ hơdră anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn ôh ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă sa video, kơ ră ruai brơi ta ƀuh. Grăp thŭn, lĕ grăp blan, tơlơi ƀing kơpul Yuan, ñu tŭ pă anih čar rơngiao ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Ƀu kiăng ôh kơ đảng Cộng sản. Rĭm Tô Lâm nao, laih dơ̆ng rĭm thŭn mơ̆ kơ ñu ur. Ƀu kiăng mŭt tơma hăng lŏn čar, ƀu brơi mŭt tơma tơlơi pui ƀơ̆ng sĭ mlĕ hăng đảng Cộng sản ôh. Yua hơget đảng Cộng sản lĕ ñu thâo plư, lĕ prai mơnuih ƀuôn sang đôč. Anŭn kơmơi hmâo sa video brơi ih hmư̆ klă kơ tơlơi pơhiăp, rup ƀơi lŏn anai, video ƀơi lŏn anai met wa, kơ tơlơi mơđung anai. Anŭn hiư̆m pă ta ƀuh lĕ. Djă hla gru ñu tăm yơh. Cộng sản kĕč rup anai ñu. Ơ, giấy màu đỏ cay lắm, vô bấm like cho anh này nha mày. Nhớ nha, nhớ share ra cho cả thế giới được coi nha màu đỏ. Nhớ, nhớ. Màu đỏ cay lắm à. Cay. Anai, anai, lĕ rup ƀing đảng Yuan ñu pô met wa, ƀuh yơh. Kăn kiăng kơ đảng Cộng sản Việt Nam, ƀai čê kơ ană ƀuôn sang ta phara anai ñu yơh. Nhớ bấm like cho anh này cho. Nhớ chia sẻ ra cho cả thế giới được coi cho. Các bạn Tô Lâm coi cho. Share ra, share ra nhiều hơn. Đó. Cái thằng này á, lần đầu tiên qua Mỹ mà có người quéo phone nó vậy là nó sướng rồi. Vui rồi, đúng không? Anŭn ta ƀuh ană đảng Cộng sản Việt Nam pă ñu nao. Ană ƀiă, mơ̆ng djuai ñu ur krao sat ƀu kiăng ôh. Anŭn tơlơi ta lăng anai lĕ yơh mơ̆, ta lăng sa čơkah. Ta lăng anai Yuan pă ñu ngă, pơtă ñu mơi đảng. Yuan ñu kiăng plih đảng, kơpul khua kơ ñu pơplih khua ñu. Kơ ta kiăng plih khua sĕ ñu anai mơ̆. Ta kiăng plih khua lăp jăn ta, ta hmâo khua, khua đảng Cộng sản pô. Tơdah mơi hmâo hrơi anai brơi ană ƀuôn sang ta sem lăng, lĕ Yuan ñu rŭng, rŭng, rŭng Yuan ta kơ ană ƀuôn sang ñu kiăng ôh kơ đảng anai, Cộng sản anai. Tại vì phải nói có microphone, có speaker nó mới mạnh được. Nói không á, hình như nó hơi khát nước. Đó, cái chỗ mà nó dễ nhất là trong góc đó, có bài lớn rồi. Cái chỗ này thôi là cái đây là quá gần rồi, đúng không? Quá gần rồi, cái nó cào rồi. Đúng không? Đó. Ê, màu đỏ, nhớ bấm like, share ra ngoài. Cái ông vô coi chùa ra ngoài. Không có cho mà vô để không lên lấy tháng ba cũ ra ngoài. Dạ. Ƀing Yuan ñu anai met wa, tơ anai, pơtlĕ, pơtlŏk, pơtlŏk tơ anai. Anŭn tơlơi ră tơlơi anai abih bang bruă ƀuôn sang, plơi pla ta ƀuh kơ Yuan hiư̆m ƀơi ñu jing kơ hơdră mă bruă anai. Ƀuh. Đả đảo Việt Nam tay sai. Đả đảo Cộng sản. Đả đảo Hồ Chí Minh. Đả đảo Tô Lâm. Đả đảo Hồ Chí Minh. Đả đảo Cộng sản Trung Quốc, rồi bây giờ thì trùm làng bên làng. Đả đảo quốc tế. Đả đảo quốc tế. Ta lăng mĕt wa. Hơdră anai kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng đưm dih ñu ôh. Ƀu thâo jing ôh. Yua hơget, yua dah lĕ lu ană ƀiă plơi pla ñu pơtô ƀơi Việt Nam dih ƀu kiăng ôh, čih tơ̆ng ôh. Ñu Yuan anai yua lu pơmă ñu dŏ čar tač rơngiao. Yua hơget, arăng ƀu yua kơ ñu, yua dah lĕ kơ ñu kiăng tih khua ñu đôč. Kơ ta ană ƀôn sang plơi pla Dega ta. Ta kiăng pơkra kơ ta, ta mă bruă kual hơjăn. Ƀu djơ̆ ta rơmut hŏ kơ ñu anai ôh, ta thâo mă bruă. Tơdah ta dŏ kual hơjăn, arăng ƀu thâo, arăng ƀu kiăng, ƀu tai hrơi ôh, tơdah ta kual hơjăn. Yua ta rĭm thŭn. Hơklah tơ ƀơi Mi dih hiư̆m pă, đa kiăng mŭt kơ tơpul Yuan anai yơh, thâo djru. Lĕ tơpul Yuan anai yơh, hmâo prăk ñu lĕ. Hiư̆m pă thâo djru lĕ. Mi lĕ ñu mă bruă. Bip tơ bip, mơnŭ tơ mơnŭ, tăm ñu mă bruă. Ƀu djơ̆ mă bruă lŭk ôh, ôh mĕt wa. Anăm mĭn ôh lĕ ih ur krao tui msĕ tơ ñu anai lĕ, ih hmâo tơlơi rơngai mơ̆n, lĕ ih kiăng kơ lŏn čar ih mơ̆n. Ñu plih khua ñu, ñu ăt wĕ ih mơ̆n. Lĕ hiư̆m pă ta ngă, ră anai ƀu kơ anăp. Brơi ta thâo kơdŭt wă hĭ, lĕ. Lĕ tơ ñu kơ ƀơ̆ng, lĕ tơ ñu kiăng plih khua kơ ñu, ta kiăng kơ kual. Ta kơ ñu hmâo rŏh ƀing lĕ, samơ̆ ta rŏh hăng ƀing cộng sản dih. Ƀing ñu mơ̆ng anai pơ anăp ñu tui tơlơi găl kơ ñu pô. Ñu kiăng kơ mơ̆ng pă ñu rai, ñu kiăng kơ mơ̆ng ñu wĕ Tây Nguyên. Thâo. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng đung anai brơi ih sem lăng. Ƀing ta anăm čuh jơlan ôh, ƀing ta prŏng mĕt wa, anăm ta prŏng sang anai. Lĕ ta lĕ kơ Yuan kơ hmâo lu. Yuan kơ hmâo tơlơi khĭn. Črê đah anai lĕ lu, lu kơ Mi dih, lĕ lu, lĕ kơ Yuan lu. Lĕ wăt ƀing kâo, kơ hmâo kơ ta, kơ ta nao. Tơdah ta nao, tơdah ta thâo mơ̆ rŏk ră, rŏk ră. Brơi ta pĕ dŏ hĭ. Mơ̆ng anŭn, brơi ta tơmă bruă kual hơjăn, ană ƀôn sang plơi pla. Cộng sản là một loài dòi bọ, một loài Yuan, ñu dŏ pơdih. Ñu mă bruă Mi mơ̆n, ñu mă prăk. Kơ ană ƀôn sang ta mă bruă Mi. Kơ mă bruă Mi lĕ ta kŭm kôk. Ta nao văn phòng anai, văn phòng dih anai. Kơ yua hơget lĕ, Yuan ñu tui nao, kơ yua pă ta ƀu tui nao. Anŭn ta lăng. Yuan ñu tài chính ta pô, ta tui ngă pih pă. Tơdah ih mơ̆ng ta tui ngă pih pă. Anai ƀuh yơh. Ƀing tuan đôč, ƀing tha đôč, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo yơh. Ih lăng ƀing sơdai ñu. Ƀuh mơ̆, ƀuh ôh Yuan. Jrai anŭn hmâo pha rial. Ur krao anŭn ƀing tha sosial đôč. Lĕ tơbiă anŭn, ta tŏk ƀing jơnai. Kơ ƀing dăp ƀing đai pă, ñu ƀu nao, yua kơ ƀu nao, yua tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi dih. Ƀing djă akŏ ƀing mai ñu thâo thâo kơ. Lũ cộng sản là lũ vô tổ quốc, vô gia đình, vô tôn giáo, đúng không quý vị? Con chó theo chủ, biết đi biểu tình, đòi tự do dân chủ cho 99 triệu người dân ở trong nước. Hoan nghênh Kiki, hoan nghênh Bobby. Hả quý vị? Yeah! Yeah! Good job. Đau, đau, đau. Đau, đau, đau. Đau, đau, đau. Bữa nay con chó được đi vào lịch sử. Chó đi biểu tình. Tô Lâm ơi, Tô Lâm, ông còn thua một con chó. Đúng không quý vị? Hình ảnh con chó ngày hôm nay được đưa vào lịch sử, đúng không quý vị? Yeah! Cảm ơn ông bà chủ đã khéo dạy nuôi một con cún mà nó còn biết tình người, tình dân tộc, tình đồng bào với nhau. Còn cộng sản chỉ biết hút máu đồng bào. Tô Lâm nó còn thua con chó ở Mỹ nữa. Đúng. Quý vị ơi, quý vị nhìn con đường đi vào rạp hát ngày hôm nay vắng hoe, quý vị. Từ nãy giờ có vài ba chiếc xe chạy vào. Đảo những cái người đi coi luôn. Đồng bào ơi, đồng bào ơi, đồng hương ơi, con tiếc canh mệt, ai quyền. Ok, bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀôn sang dih lĕ jĕ ih hmâo sem lăng tơlơi video mơ̆ng čih mă hmâo 10 mơnit ih ayŏng adơi pơpă. Tơlơi pơđu asăp, tơlơi anai, brơi ană ƀôn sang sem lăng tơlơi anai. Kơkuh bơni abih bang kơ ih kah pha pơđu thâo tơlơi video, Yuan ană ƀôn sang kơ ñu pô. Kăt ơ mơ̆ng kơ đảng cộng sản anai. Pơ kơ ană ƀôn sang ta, yua hơget lĕ, ta hŏk mă kơ dŏ hăng Yuan. Tơm brơi sem lăng yơh. Mơ̆ng anai prăp mơ̆ng prăp mơ̆ng.